Welcome to my YouTube channel Grow Up. Tini ni o video o ang nongni bagwi twi phaikha kwbangma important words Kokborok tei English bai. Jeno swrwngwi norok nongni daily life use o khai manai, nongni gana gini ni borok rok bai, friends rok bai, family members tei colleagues, nongni boss, sir, omtwi kwbangma friend circle o use khai manai. A bagwi o video no skip khaiwi end jora nai tongdi. Phaidi hwnkhe tei lairaiwi tabuk nailainai kaisa bai kaisa words, puila nailainai Kokborok bai, aboni logi nailainai bono English o tamo hwn. Tini o video o kokthai, that means words, abo naimani logi logi, boni logi kok bwtang bo kaisa kaisa khe naithang lainai, that means sentence. O video o norok words ni logi logi a kokthai no use khai chwng bai khe sentence, that means kok bwtang swnam man, haikhe abo kok sawi man, abo bo kaisa kaisa khlaiwi naithang nai. Norokni puila video omo, hai khe ba norok ani channel o kwtal hwnkhe ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Kaham kwrwng, normal. Kaham kwrwng, normal. Bebak no kaham kwrwng, everything is normal. Samungo dama, appoint. Samungo dama, appoint. Bo samungo dajakkha, he was appointed. Romdi, if. Romdi, if. Romdi ang manya wngkhe tamo wngnai? What if I fail? Motom suma, kiss. Motom suma, kiss. Ano motom sudi, kiss me. Chaya, fault. Chaya, fault. Ibo ani chaya khlaima. It is my fault. Kok yapharma, propose. Kok yapharma, propose. Bo kaijakna bagwi kok yapharkha. He proposed to marry. Twrwk, slow. Twrwk, slow. Twrwk twrwk kok salaidi. Speak slowly. Kok sama, speak. Kok sama, speak. Twrwk twrwk kok salaidi. Speak slowly. Dunokjak, painful. Dunokjak, painful. Ang kaisa dunokjaknai bemar manjakkha. I got a painful disease. Yapri, step. Yapri, step. Bo kaisa yapri bwskango nakha. She took one step forward. Abuk bukhuk, nipple. Abuk bukhuk, nipple. Borokni abuk bukhuk tongo. Men have nipples. Bodol okra, leader. Bodol okra, leader. Ang wngkha bodol okra. I am a leader. Yaksi yagra, around. Chwng achukjak table ni yaksi yagra. We sat around the table. Rohorma, send. Rohorma, send. Ang ibo rohorano. I will send it. Hai khe ba saimano, I'll send it. Gana, hai khe ba hwnmano hachalya. Boni English wngkha near. Gana, near. Hachalya, near. Bo bwchakha ani ganao. He stood near me. Mwthakma, stop. Mwthakma, stop. Tape mwthakdi. Stop the tape. Naisikma, look. Naisikma, look. Ano naisikdi. Look at me. Pakokmung, door. Pakokmung, door. O pakokmung kaham choliwi tongo. The door's going great. Chokma, dig. Chokma, dig. Kuthuk hakor chokdi. Dig a deep hole. Bwskango, ahead. Bwskango, ahead. Bwskango naisikdi. Look ahead. Rang swbaima, spend. Rang swbaima, spend. Bo rang swbaikha manwi paithani. He spends money on shopping. Khachong, idea. Khachong, idea. Ani kaisa khachongma tongo. I have an idea. Birma, bag. Birma, bag. Ang birya. I won't beg. Phataro, out. Phataro, out. Phataro thangdi. Get out. Mwthangma, save. Mwthangma, save. Bo ano mwthangkha. He saved me. Katijak, shave. Katijak, shave. O lama dosa katijak. This road is shaved. Thumma, collect. Thumma, collect. Ang bijap thumo. I collect books. Yagra, right. Yagra, right. Ibo ani yagra yak. This is my right hand. Swima, write. Swima, write. Ang swinai. I'll write. Swinai, writer. Swinai, writer. Bo kaisa swinai borok. He is a writer. Naithok rwma, decorate. Naithok rwma, decorate. Bo buino naithok rwma muchungjago. She wants to decorate others. Tabuk, now. Tabuk, now. Omono tabuk khlaidi. Do it now. Kama, ride. Kama, ride. Ang bai kasadi. Ride with me. Sokphaima, arrive. Sokphaima, arrive. Chwng sokphaidorok. We have arrived. Kulum, fever. Kulum, fever. Ang kulum kasajak. I have a fever. Ajima, earn. Ajima, earn. Ang ajikha omono. I have earned it. Twima, bear. Twima, bear. Ang ibo twi mano. I can bear it. Imang, dream. Imang, dream. Ibo ani imangni malkhung. That's my dream car. Nokha, sky. Nokha, sky. Nokhao naisikdi. Look at the sky. Tola, down. Tola, down. Ang tola kwlaikha. I fell down. Swbaima, break. Swbaima, break. Swbaima jora, break time. Chaya berma, blame. Chaya berma, blame. Ano chaya ta berdi. Don't blame me. Hachal, far. Hachal, far. Obo belai hachal. It's too far. Yapha khoropmung, clap. Yapha khoropmung, clap. Nini bagwi kaisa kotor yapha khoropmung. A big clap for you. Uanamasingcha, wonder. Uanamasingcha, wonder. Ibo uanamasingcha. It is wonder. Twidul, care. Twidul, care. Ang ibo twidul tonio. I take care of this. Dosa, disaster. Dosa, disaster. Bangla kaisa dosa. Earthquake is a disaster. Sogwima, reach. Sogwima, reach. Ang sogwi manliya. I can't reach it. Samung, work. Samung, work. Ibo samung khaiya. It doesn't work. Himma, walk. Himma, walk. Himma kaisa samung kaham. Walk is a good job. Nakarma, forgive. Nakarma, forgive. Ang nono nakarano. I'll forgive you. Manthai sanmung, claim. Manthai sanmung, claim. Ang buro manthai sannai. Where do I claim? Debra, left. Debra, left. Debra mothordi. Turn left. Bwswk, cost. Bwswk, cost. Omo bwswk rang nang? How much does it cost? Tini ni bagwi aswkno. Video ni end tak jora naitongma bagwi jotono no hambai. Tei makha hwnkhe subscribe khai rwdi, bwskango phainai kwtal kwtal videos, updates rok mana bagwi. Naitongdi ani o channel Grow Up no.